بالعالمين. الحمد لله الذي وصف نبيه محمد صلى الله عليه وسلم بحسن الخلق، فقال تعالى: وإنك لعلى خلق عظيم. وأفضل الصلاة وأزكى السلام على سيد المرسلين وإمام المتقين، سيدنا ونبينا وإمامنا وشفيعنا وقدوتنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه، وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. جعل الغاية الأساسية من رسالته والهدف السامي منه حسن الخلق، فقال صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. أما بعد، كافة المستمعين لإذاعة التقدم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمبل ما مسا سبحانه وتعالى تنو كاولي من دون كبركة مسمي أياك النبي من بين no ikram muhammadi sallallahu alayhi wa sallam ayam mangutu alquran kono ni jugo nyumanyai akwama wa innaka la ala khuluqin azim. ako kiram muhammad ebe jugo ka jugo mino ka bunku sebe malambal maw ala ikrabay sallallahu alayhi wa sallam ala yam mangutu ni jugo alquran kono nala amba nyini o masabay fe aka nema ni kishi jidi الأكرم محمد صلى الله عليه وسلم أناك صحابة وناك سدنجو أني ما من تقرأ كتاسرا نوفي فوق تاسي القيامة دوما على كنني أو بلا جلين فرا على كراك السنة لبتو بغوكا أمبال مو وتمنين كوفي أنكادو الأكرم محمد صلى الله عليه وسلم أكتشيكم في من دراما نو إسلامي aya irana ka fa lanyini bilibili badoyi aramadin jogo glali udila kwama ka hadisa sahaluna ako innama bu'istu li utammima makarim al akhlaq akwala ini kira muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekana kana jogo nyuma dafa dugu kulin koka malambal maw amba ka fa allah subhanahu wa ta'ala ay kira tanuni jogoyi وبايرا كفجوغو ينكبو ألبلو الأكرم محمد فنا صلى الله عليه وسلم أكوني إسلام يا رب بلي باين لجي دين باين من ترك دي ألما أنا كونوفن بلا جلين أقوال لنين بلي بادوي أرمدين جوغو بسيكا غلاتشوغو منا كأرمدين لدبو كأرمدين بلا جوغو نمان سراكا واسمغو ببالو جين كونو لافيالا ولام المو nimbela jelen temenen kofe mogo munun klobe ankana ka bo arajo nyeta kono yam biso madaina anga foli baw bela jelen amba ira ka fambe auka la dala wala da keneka no de l'islam et la société islamaya ananka sigida kibariya ulasili alamaduma islamaya ananga sigida kibariya malambal maw wala dam min bambolo bi aw bela jelen folen kofe o islamaya jugo badodi jugo mi ni islamaya jugo taka laje ambal maw ka danyo ngoro kata ka sigi ale de be ke folo kada kanali sabatira aramadin nakaba islamaya jugo nyuma bela jelen binyon zoro ila o nale fana masoro aramadina fiyew kale bana ika aramadina la pew islamaya jugo nyuma were soroli la obe gelade malambal maw nin jugo mi bambulu abina fo nin jugo tajul akhlaq jugo kam masiridu jugo bela jelen asanfeta islamaya konona la amena kuma odika ambal maw ko jugo nyi jumay arabu ba wele ko al haya maloya amena kuma maloya dika ambal maw ambe Allah subhanahu wa ta'ala dini ala kan be sababa ma nga fotawla
maloya wala da amina di cogo jumɛn na an b'a fɛ ka kuma sigida dama dɔ la. Sigida fɔlɔ bɛna boli mun kan o ye ta'ariful haya, maloya yɛrɛ jogo min don, ka maloya yɛrɛ fɔ mɔgɔw ye mun de don, maloya ye mun ye, an bɛna o fɔ mɔgɔw ye an balimaw. O y'an ka sigida fɔlɔ ye. Kuma sigida filanan bɛna boli min kan o ye makanatul haya'i fil islam min aqwali nabi sallallahu alayhi wa sallam wa salafi salih. Kuma sigida filanan bɛ boli maloya jɔyɔrɔ silamɛya kɔnɔ. Alakira ye min fɔ a la sallallahu alayhi wa sallam, ala ka maa ɲuman tɛmɛnenw fana ye min fɔ a la, an balimaw, ala ka diɲɛ bɛɛ ka taa u bɛɛ lajɛlen ma. N'o tɛmɛna ka bɔ yen, an ka kuma sigida sabanan o ye maratibul haya, fɛn min ye maloya yɛrɛ ye. O tuma na a sigidaw n'o ye a degerew ye, walima o ye a tilanyɔrɔw ye, an bɛna kuma o kan. Maloya degere joli de bɛ maloya la? A sanfɛta ye jumɛn bɛ da o kan, jumɛn bɛ da o kan. An balimaw, n'o tɛmɛna ka bɔ yen, o tuma na an ka maloya darisu wala da sigida, o tuma na a jɔyɔrɔ naaninan o de ye haya'ul mar'a. O tuma na maloya muso la, silamɛya b'a ɲini maloya ka ye muso la ka se degere jumɛn na, an da bɛna se o ma. Wala da sigida duurunan ana laban, an balimaw, o de ye khawarimul haya aw a'malun tasarrufat tatanafa ma'al haya. Adamaden kɛwale minnu bɛ yen n'a ni maloya tɛ se ka taa fiyewu, n'a yera mɔgɔ la o b'a jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la, hali ni maloya kɔni b'i la a bantɔ don dɛ. N'i tora o la k'o kow kɛ, ni m'olu kɔni dabila, a bɛ maloya ban i ɲɛna pewu. Wala an balimaw, ni maloya dun banna adamaden la a kɛla balawu ye. An bɛ ala deli nin sigida minnu kofɔlen filɛ nin ye ka nin walanwala cogo la, jama b'a faamu cogo min. An bɛ ala deli ala k'o nɔgɔya an ye. N'an y'a fɔ fana ala ka faamuyali di mɛnbaaw ma. Maa minnu b'a mɛn fana, an bɛ ala deli ka baara kɛ ni mɛnta ye, ala k'o nɔgɔya olu fana ye. N'an ye baara kɛ n'a ye, a sara ye alijinɛ firidawusu min ye, ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye. Ala k'a kɛ k'an ka denbayaw dilan, ala k'a kɛ ka maloya sabati an denmusow n'an furumusow n'an balimamusow la, i y'a faamu, an'an ka du bɛɛ lajɛlen. An balimaw, an bɛ segin ka n'an ka walanda sigida fɔlɔ la. O tuma la, min ye maloya yɛrɛ ye, ko maloya ye mun ye? An b'a fɔ alhaya'u min abrazi as-sifat allati tan'a bil mar'i 'ani ar-rada'il wa tahjizuhu min as-suqut fi safasif al-akhlaq. والحياء هو الطريق إلى سائر الأخلاق الإسلامية، فإذا هرم الإنسان الحياء هرم مكارم الأخلاق وجميل الفضائل. وصدق الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم حيث يقول: إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى إذا لم تستهي فاصنع ما شئت، ولله در القائل: رب قبيلة ما هال بيني وبين ركوبها إلا الحياء، فكان هو الدواء لها، ولكن إذا ذهب الحياء فلا دواء. أما المو نافركم ملويا كوالي ملويا يريمي، أما المو ملويا يجوكودي، نافركم ملويا جوكودو، ملويا يجوكودي jogo mina be ye adamaden na, n'ale jogo ɲuman ba in n'a donna adamaden na, a bɛ baara jumɛn kɛ adamaden na, a bɛ taamasiyɛn jumɛn bila adamaden na. Ko maloya ye jogo de, n'a sabatira adamaden na, a bɛ adamaden bali kojugu bɛɛ lajɛlen na. A bɛ adamaden bali jogojuguya ma, k'a bali alakota ma, k'a bali jurumuko kɛli ma. A bɛ adamaden yɔrɔ janya, an balimaw, ka bɔ adamadenya jogojugu suguya bɛɛ lajɛlen ma. Munna? Ka d'a kan adamaden bi yɔrɔ janya jogojuguw la ni maloya ye, k'i yɔrɔ janya jurumuko kɛli la ni maloya ye,
muna ko ale de sira a tɔgɔ kana na tiɲɛ o tuma la ni maloya yɛrɛ adamaden na i b'a sɔrɔ fɛn o fɛn jugujugu ye fɛn o fɛn kojugu ye n'a ko a bɛ n'i sen don o la maloya in de b'a bali nka maloya b'a bali ni mun ye a bɛ n'a miiri ni ne ye nin kɛ nin tɔgɔ tiɲɛ ka bon ne ma dɛ ni n y'a kɛ n tɔgɔ bɛ tiɲɛ o tuma la o tɔgɔ tiɲɛ o miiriya min bɛ n'a la o yɛrɛ de ye maloya ye o de b'a bali an balima alisilamɛw a ka nin sen don nin ko in na fiyewu n tɔgɔ bɛ tiɲɛ n danbe bɛ tiɲɛ n somɔgɔw tɔgɔ bɛ tiɲɛ u danbe bɛ tiɲɛ o tuma la a bɛ yɔrɔ janya o la walasa ale danbe ka to a la a somɔgɔw danbe ka to u la u ka tɔgɔ ɲuman ka t'u la i y'a faamuya b'a la u ka du n'u ka faso fana danbe ka se ka tanga wala maloya de kɔrɔ ye ko maloya jogo ɲuman de don jogo min ni jogo ɲuman don a b'i adamaden la n'a yer'i la a b'i bali ala sɔsɔ ko bɛɛ lajɛlen ma i b'i lajamaw la ka d'a kan i b'a dɔn k'a fɔ baaraw ye fɛn ye a bɛ adamaden tɔgɔ tiɲɛ k'i danbe tiɲɛ k'i ka hɔrɔnya tiɲɛ o ko maloya ale de ye siratigɛ ye ka taa jogo ɲuman bɛɛ ma ale de ye sira ye ka taa jogo ɲuman bɛɛ ma jogo ɲuman o jogo ɲuman ni maloya yer'i la maloya de bɛ jogo ɲuman tɔw sama ka na an balimaw o de la an ka dɔnnibagaw ko ni maloya yera maa min na o tuma na jogo ɲuman tɔ donna a tigi la a ka nɔgɔ ko nka ni ala ye maa min kɔni jɛ maloya la o tuma na ala y'a jɛ jogo ɲuman tɔ bɛɛ lajɛlen la ka d'a kan ni maloya banni na ka ban o tuma la jogo ɲuman tɔw donni e la o bɛ gɛlɛya kosɛbɛ an balimaw n'ala ye maloya don maa min na a bɛ na ni jogo ɲuman caman ye maa min bɛ maloya i b'a sɔrɔ a bɛ tiɲɛ fɔ parce que a bɛ maloya nkalontigɛ la maa min bɛ maloya i b'a sɔrɔ a bɛ layidu dafa maa min bɛ maloya i b'a sɔrɔ danaya mɔgɔ don maa min bɛ maloya i b'a sɔrɔ a tilennen don maa min bɛ maloya i b'a sɔrɔ a b'a yɛrɛ minɛ cɛ ni musoya ta fanfɛla la parce que maloya b'a bali o la ni maloya kɔni nana ka ban silamɛya jogo ɲuman fɛn o fɛn maloya b'o bɛɛ de sama ka na adamaden la sa nka ni maloya fana taara ko ala y'i jɛ maloya la da la k'a fɔ a ka ca la i ka silamɛya jogo ɲuman fanba o fana o bɛ taa maloya nɔfɛ dɛ an bɛ ala subahana wa taala deli ala ka maloya sabati an bɛɛ lajɛlen la o de la alakira muhammad sallallahu alaihi wa sallam a y'a fɔ an ye hadisa la hadisa min sahalen don a ko nabi ɲuman fɔlɔ minnu tɛmɛna olu ka kumakan kɔrɔ min tora an bolo n'an bɛ se k'a fɔ ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn waaju n'a ye ka ɲɔgɔn bilasira k'o de ye alhaya'u nidamul iman maloya ye adamaden ka limaniya dala kɛɲɛ n'a ye idha lam tastahi ko nka ni maa min kɔni ma maloya sa fasna ma shi'ta ni ma maloya min ka di ye k'i k'o kɛ mana o kɔrɔ ye tant que maloya bɛ adamaden na maloya de b'i ka limaniya dala kɛɲɛ ale de b'i ka adamadenya dilan ale de b'i don adamadenya hukumu kɔnɔna la k'i don maa sɛbɛ kow ma ko ɲumanw kɛli jogo ɲumanw ko nka ni maloya banna adamaden na ka ban o kɔrɔ kɔni ye ko kuma la dayɛlɛla ale ye sa sira bilala ale ɲɛ ni fɛn o fɛn ka d'a ye diɲɛ na a k'o kɛ sa o kɔrɔ ye foyi maloya t'ale la o de la bamananw b'a fɔ ko bɛɛ malo bɛ n tɔgɔ na tiɲɛ de la ko bɛɛ malo bɛ n tɔgɔ na tiɲɛ na ni maa min mugu tɛ tɔgɔ tiɲɛ na foyi maloya t'o tigi fana la o kira fana o de fɔ yan n'i ma maloya min ka di ye o kɛ ni maa min kɔni ma maloya foyi tana t'ale la foyi tana tɛ maa malobali la o de la an balimaw k'a fɔ maa ma ko karisa e ye malobali ye neni juguba don dɛ parce que n'i ko maa min tɛ malo ko maa malobali don o ye diɲɛ jogo jugu bɛɛ fa la ni maa kɔni kɛra maa malobali ye ka ban a bɛ sɔn diɲɛ fɛn bɛɛ ma o tuma la k'a fɔ maa ma ko maa malobali o kɔrɔ ye diɲɛ jogo jugu bɛɛ fɔ a la i tɛ se k'a ɲini ka tɛmɛ o kɔni ka bilen i tɛ se ka kuma fɔ a ma min ka jugu ka tɛmɛ o kan bilen an balimaw tuma la an bɛ ala subahana wa taala deli ala ka maloya sabati an ka ɲɛnamaya la nin y'an ka an balimaw nin y'an ka kodɔn kuma fɔla dɔ ye arabuw ka kodɔn kuma fɔla dɔ ale ye kumakan dɔ fɔ yan ko rubba qabihatin ma hala bayni wa bayna rukubiha illa alhaya'u a ko jogojugu joli de don n'ale y'a ɲini k'a fɔ a bɛna yɛlɛ a kan ka jogojugu in kɛ jogojugu joli de don ale y'i ɲɛsin o jogojugu ma k'a bɛna kɛ a ko maloya de bɛna don ale ni jogojugu in cɛ k'ale bala kɛli ma fiyewu fakana huwa dawa'u laha a ko maloya de bɛ kɛ fura ye fura min n'o bɛ ale furakɛ k'ale bali k'o jogojugu in k'ale ɲɔni ka bɔ o kan fiyewu an balimaw y'a faamuya b'a la a ko walakin idha dhahaba alhaya'u fala dawa'a a ko nka ni maloya kɔni taara ka ban kɔni
ko maloya tara ka boyi o tumana o ye fura bannen koyi fura tɛ yen bilen fura tɛ yen fura min bɛ se ka don i ni jogojugu cɛ bilen k'o tuma la o ye jogojuguw dayɛlɛlen y'i la i ye sa maloya kɔni mana ban kaba o y'a bannen an balimaw ni kuma in bɛ kɛnɛ kan o de la n'an y'a lajɛ maa minnu b'a la ka silamɛya kɛlɛ bi u y'u sinsin nin côté in de kan koyi u y'u sinsin nin yɔrɔ in kan ka nin k'u jɔ se yen k'a k'u sinsin bere k'a k'u ka tangaran bere k'u jɔ n'a ye o ye jumɛn ye ka maloya ban k'a ɲini ka maloya ban silamɛ jamanaw kɔnɔ silamɛ denmisɛnninw na a cɛman n'a musoman a cɛman n'a musoman u y'a ɲini de fɛn min tɔgɔ ye maloya k'o ban u la ka cɛmanninw ka maloya ban ka musomanninw ka maloya ban an balimaw n'u ka maloya banna kaban ni maloya kɔni bann'u na kaban o tuma la n'u bilala sira o sira kan sa u labɛnnen don k'o kɛ ni maa min yɛrɛ y'an ka ɲɛnamaya taabolow lajɛ ka kaare kɔnɔnaw lajɛ ka du kɔnɔnaw lajɛ ka balannifɔyɔrɔw lajɛ ka baari kɔnɔnaw lajɛ ka bɔdenniw lajɛ ka sumukɛyɔrɔw lajɛ ka dɔnkɛyɔrɔw lajɛ k'an ka kalanyɔrɔw lajɛ i b'a ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ni maloya tɔ kɔni bɛ yen bɛrɛ tɛ dɛ ni maloya tɔ bɛ yen ne ma la ko bɛrɛ don dɛ an yɛrɛ ka musomaninw bɔcogo lajɛ kɛ i ka cɛmaninw fana bɔcogo lajɛ hali ni maa m'a f'i ye yeko yɛrɛ ye fɔ ko ban yeko ye fɔ ko ban o b'a yira k'a fɔ maloya tɔ kɔni ne m'a fɔ a tɔ tɛ yen dɛ nka n'a tɔnin min kɔni bɛ yen bɛrɛ tɛ dɛ a tɔnin min bɛ yen bɛrɛ tɛ dɛ a ka dɔgɔn dɛ an balima a tɔnin ka dɔgɔn dɛ an bɛ Ala subahana wa taala deli Ala ka hakili ɲuman d'an ma an ka karamɔgɔba dɔ bɛ a y'o de fɔ ko مررت بالمروءة تبكي فقلت على ما تنتهب الفتاة فقالت كيف لا أبكي وأحلي كلهم دون خلق الله ماتوا قالت من أدم ديالا مروءة أدم ديالا كاتمنا أدم ديالا يدو أدم ديالا جوغو رب بجو أدم ديالا وكارسات أدم ديالا كاتمنا أدم ديالا بالا كاشي قالكو كيبه كاشي منا kako munante kasi ko ne somɔgɔ bɛɛ sara balima tɛ n bolo bilen o kɔrɔ ye adamadenya banna jogo banna maloya banna o de y'a to ne bɛ kasi o tuma la a b'i n'a fɔ a tɛmɛna adamadenya min na o ye maloya de ye a tɛmɛna la a y'a sɔrɔ a bɛ kasi la a y'a ɲininka ko mun kɛra ko ale balima bɛɛ sara k'a tɔ to a kelen tuma na an balimaw an bɛ Ala subahana wa taala deli Ala kana maloya ban an ka duw kɔnɔ Ala kana ban an ka jamana na Ala kana ban an ka sigidaw la an bɛ Ala subahana wa taala deli Ala ka hakili ɲuman d'an ma nin faamuyalen kɔfɛ an bɛna an ka walanda sigida filanan la walanda sigida filanan bɛ kuma maloya yɛrɛ jɔyɔrɔ silamɛya kɔnɔ alakira ka kumakanw na sallallahu alayhi wa sallam an balimaw ani Ala ka maa ɲuman minnu tɛmɛna olu ka kumakanw ka fara alakira ta ka nɛɛma ni kisi b'a ma an balimaw n'an y'a jateminɛ an b'a ye k'a fɔ ar-rasulu sallallahu alayhi wa sallam Ala ka ciba a ye jɔyɔrɔba di maloya ma silamɛya kɔnɔ a fɔlɔfɔlɔ ye mun ye a ye maloya kɛ silamɛya yɛrɛ jogo ye a ko n'a sɔrɔla jogo bɛ silamɛya la ko bolo bɛ se ka sin min ma nin de ye silamɛya jogo ye n'a yera maa min na silamɛya jogo b'i la n'a bɔra maa min na silamɛya jogo t'i la a k'o de ye maloya ye o de la alakira Muhammad sallallahu alayhi wa sallam a b'a fɔ an ye hadisa la a ko inna li kulli dinin khuluqun wa khuluqul islami alhaya alakira Muhammad sallallahu alayhi wa sallam a ko diinɛ o diinɛ ko jogo b'a bɛɛ la a ko nka silamɛya jogo Ala ye jogo min ta k'a di silamɛya ma k'o de ye maloya ye diinɛ o diinɛ jogo b'a bɛɛ la a ko nka Ala ye jogo min di silamɛya ma k'o kɛ silamɛya yɛrɛ ka jogo ye k'o kɛ silamɛw ka jogo ye ni silamɛw kan k'u jija k'a don la k'a don denw na k'a bila u ka denbaya kɔnɔ a k'o de ye maloya ye donc o kɔrɔ ye ni maloya taara ka bɔ maa min na walima a bɔra maa min ka du kɔnɔ silamɛya jogo bɔra i la wa silamɛya jogo bɔra i ka du kɔnɔ silamɛ dun ni silamɛya jogo bɔra i la silamɛya jogo bɔra i ka du kɔnɔ o tuma la an balima a bɛ kɛ cogo di ni nin kuma in lajɛ nin ye tiɲɛ ye dɛ mɔgɔ kɔni silamɛya jogo ye fɛn min a t'o ka don i la o ka don i ka denbaya la an bɛ Ala subahana wa taala deli Ala ka hakili ɲuman d'an ma o tɛmɛnen kɔ alakira Muhammad sallallahu alayhi wa sallam a y'a yira n na k'a fɔ fɛn min tɔgɔ ye ko maloya a ko limaniya tilanyɔrɔ dɔ don dɛ n'a bɛnna ka bɔ maa min na i ka limaniya tilanyɔrɔ dɔ bɔr'i la o de la a nana hadisa la kira Muhammad bɛ hadisa min la kalan ye a ko al-imanu bid'un wa sittuna shu'ba wal haya'u shu'batun min al-iman alakira Muhammad sallallahu alayhi wa sallam a ko limaniya
ko limaniya ye tilayɔrɔ 60 ani dɔɔni tilayɔrɔ 60 ani dɔɔni donc n'a fɔra bid'un wa sittun o bɛ se ka kɛ k'a daminɛ tilayɔrɔ 61 fo ka taa bila tilayɔrɔ 69 a bɛ se ka kɛ o bɛɛ ye a ko tilayɔrɔ 60 ni kɔ in na k'an k'a dɔn k'a fɔ limaniya tilayɔrɔ 60 ni kɔ ko maloya bɛ jate tilayɔrɔ dɔ ye limaniya la mala adamaden ka limaniya maloya y'a tilayɔrɔ dɔ ye ni maloya binna ka bɔ i la o kɔrɔ ye ko limaniya tilayɔrɔ dɔ binna ka bɔ e yɛrɛ ka limaniya la i ka limaniya ma dafa bilen an balimaw tuma la maloya n'a bɔra adamaden na a bɛ kɛ sababu ye k'i ka limaniya nagasi ka d'a kan alakira ko sallallahu alaihi wasallam ko maloya min filɛ nin ye k'an k'a dɔn k'a fɔ limaniya tilayɔrɔ dɔ don o tɛmɛnen kɔfɛ an balimaw kira muhammad sallallahu alaihi wasallam a b'a fɔ ni hadisa wɛrɛ la a ko alhaya'u min al-iman والإيمان في الجنة والبذاء من الجفاء والجفاء في النار الأكرم محمد صلى الله عليه وسلم أقوكم ملويا كو دي لمانيا دوي كو اللمانيا دي بما سما كتيب لفو الجنة أقو جوجو جوجويا البذاء جوجو جوجويا أقو جوجو جوجويا من فلني أمبالنو أقو يدسكن جالينيا دي ويدسكن جالينيا أقو ودسكن جالينيا o be aramadin de sama kati bila janeme konnala otmana bife ka fo kuma in koro yi maloya o ye limaniya di maloya ye limaniya do bo limaniya dumi kana aramadi aljinela molo baliya jogo juguya ako ye duskun jalenya o be aramadin sama katani janeme konnala ala kan kisi janeme ambal mawtemenen ko kabuy alakra muhammad sallallahu alaihi wasallam abajirana ka fo maloya ni limaniya ko tama ñon do de wi tama ni ñoy ti taka ñon to ni ki kili yoro kili bi o ni kili tununa kili fana be tunule kila yo fayin hadisa la sallallahu alayhi wa sallam ako innal imana wal haya'a qurana jami'an fa idha rufi'a ahduhuma rufi'a al akhar alakram muhammad sallallahu alayhi wa sallam ako an kado maloya ani limaniya ko nunun fila ye terimaw de ye ɲɔgɔn taama ɲɔgɔn do u ti taa ka ɲɔgɔn to ko ni kelen kɔrɔta la ka bɔ adamaden na kelen yɛrɛ bɛ kɔrɔta ka bɔ i la ni maloya bɔra i la i ka limaniya bɛ taa ni maa min ka maloya kɔni ni maloya bɔra maa o maa na limaniya tugutɔ don maloya nɔfɛ ka taa maloya ti bɔ maa si la ko limaniya bɛ to o tigi la la ala kɛra k'u fila bɛ ɲɔgɔn fɛ de ni kelen taara kelen bɛ taa ni kelen tora ye kelen bɛ to yen o tuma la n'i ka maloya banna i ka limaniya banna n'i ka limaniya banna maloya fana bi ban a fila bi ban ni ɲɔgɔn ye a fila bi jidi ni ɲɔgɔn ye ni ala kira ka kumakan ye sallallahu alayhi wa sallam o tuma la n balimaw ala k'an sɔn maloya la ala ka maloya sabati an ka ɲɛnamaya la fɛn min b'i ka limaniya ban pewu ala k'an kisi o ma o tuma la maloya banni an ka ɲɛnamaya la ala k'an kisi o ma ala ka maloya sabati an ka duw kɔnɔ ka sabati an ka jamana la ka sabati an ka sigidaw la an balimaw ni ye ala kira ka kumakanw ye sallallahu alayhi wa sallam n'o bɔra yen an bɛna silamɛya mɔgɔ ɲuman minnu tɛmɛna olu ye kumakan minnu fɔ maloya kibariya la an bɛ maa fila ka kuma d'i ma o la o fɔlɔfɔlɔ ye jɔnni ye o ye malik ibn dinar malik ibn dinar a ko ma aqaba allahu ta'ala qalban bi ashadda min an yasluba minhu alhaya malik ibn dinar ko ala ma deli ka adamaden dusukun adamaden ala ma deli ka lajaba da adamaden dusukun kan lajaba min ka bon ka maloya sama ka bɔ i dusukun ala ma deli ka lajaba jigin adamaden dusukun kan ka bɔnɛ jigin adamaden dusukun kan lajaba ni bɔnɛ min ka bon ka tɛmɛ ka maloya sama ka bɔ i dusukun na an balima malik ibn dinar ka kuma ini a ko n'ala ye maloya kɔni sama ka bɔ adamaden min dusukun na k'o ye bɔnɛ dan ye o ye lajaba dan ye ala tɛna bɔnɛ da i ka bilen min ka bon ka tɛmɛ o kan ka maloya sama ka bɔ i dusukun na k'o ye bɔnɛ ni lajaba dan bɛɛ a tɛ tɛmɛ o kan fiyewu nin ye malik ibn dinar ka kumakan ye an balimaw a y'o tuma na ala k'an kisi an balimaw tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an ka sahababa min bɛ yen n'o ye umar ibn al-khattab umar al-faruq afana ko aka kumakan dɔ la ako man qalla haya'uhu qalla wara'uhu wa man qalla wara'uhu mata qalbuhu Sayyidina Umar ko aka kumakan na ako ni maa min ka maloya ni maa min ni ka maloya dɔgɔyara k'i ka ala ɲɛ siranya bi dɔgɔya man qalla haya'uhu qalla wara'uhu
akoni mami ne ka maloya de dogoyara kika alanya siranye bi dogoya ako wani mami nga alanya siranye dogoyara idusukun bi sakui idusukun bi sa oni ma dusukun sara o yere salindi ni mami dusukun koni sara atigi sara dusukun salidi o koro ye ala ko yere bana dusukun na pew ala ko bana la ala ko te limaniya te islamaya te alanya siranye te otuma la o dusukun salidi ati barake ata tigi bla nyuman sira foika o ya sale aba tigi koni bla ala kota de kata bien dongodo ala kota ka tigi dajuru mine ka di shetana ma shetana ba sama kata yoro la yoro min kadai no kera bu foka tigi dusukun sara o ni dusukun sara ere sale do an ni dumini ke ka jimi bitama mogo fe ni mogo bi si ka baroke si sale do parce que ma min dusukun sara o tigi sara Allah sallallahu alayhi wa sallam ako ala inna fil jasadi mudqatun idha saluhat saluha al jasadu kullu wa idha fasadat fasada al jasadu kullu ala wa hiya al qalb Allah ko neman kisibama ako sugu kuturunin do de be anamadem farkolo la sugu kuturuni na nyena farkolo bebe nye na chenna farkolo bebe chen ako te dore o duskundi duskun ye anamadem nyenandi a chen anamadem chenandi na fara ko duskun sara o kuma ere sara ni ma duskun gon sara isara alni be nye gono isale ala ka ki mandam mala balmaw ni kuma kan nunu bebi maloya joro jira ko maloya ni ma min kam maloya dogoyara sayyidina umar koti ni kam maloya dogoyara o koro kika alanya siranye de dogoyara ni ma min dun no ka alanya siranye dogoyara ya famiya bala utmala tigi duskun de be sako na tigi duskun sara ya yere sale ala ka ki mandam mala balmaw ni anga kuma sigida flanay o ni bajiri lam maloya joro ka buslamya kono ala kraye fen jama fo yame sallallahu alaihi wasallam ala kam manima fana fleka chama fo yame nambura amina marasibul haya na farako aramadin kam maloya ni digri damadoy ibadam ne yoro jume katabla yoro jume afolo folo al haya min Allah maloya digri folo yi aramadin yere kam maloya alama aramadin kam maloya alama o ni maloya alama amalma o bi ko chaman no yay bulu de alaka jonyman do be olu maloya alama kam maloya ko ta ci digri la ushibe utamato mu kulo korota ka sanga balaje ku maloya ambalma ala kanana olu nyedai yado yem maloya dai abu musal ash'ari ala kraka sahaba bado abu musal ash'ari akwale be do nyegena ka ko shudi bi fina dibi done do manyete manna akunga nale klala kulila nabina ka finita ka do akana kale bi biri ale bi biri ka ta finita kale bi maloya alama ya famiya bala ale lebu kanana bo keneka ale bi maloya ala kanana oyi abi biri ale bi biri di ka yere lebu sutura kata ka fini ta shudi bi fin fela ka do ala maloya kam mala mbalon ni hadan mala kam maloya alama o de degre foloy ambalma o de la nana hadisul qudusi la Allah subhanahu wa ta'ala bi kuma aka jonfe akuma ansafani abdi يدعوني فأستحي أن أرده ويعصيني فلا يستحي مني الله سبحانه وتعالى كو أكو نكا جون أما كلا دريد نكا جون مكلين نكا جون أما كلين أما كلين أما كلا دريد أما كوالي نمان دونا يني علي أكو أبنى ويل كو جلن بناما مغو جلن بناما همي جلن بناما باتك جان كان على دين أكو نه على دين ملويا كابولو جلا سيغاما ماغا مغو جلا ako nga kofe abitaka tane ala kuta mwilile kofe ati maloyane alam ya do ko ibana ide nga joma kli amala diriya abe mwile ka bolo jan hamini na ala be maloya ka tege jala sigi mbaka hamidam ako nga kofe abitaka tane ala kuta woronimbe ati maloyane alam maloyarima ifana kanka maloyama ako nga arama dente la diride ne ka jon chamambe olu tel la diriyo yote klew ni ne alache nota nina maloyali ma ki son yendeli maloyali ma ki son ay fana kanga maloya ma kan ko taw balma kuma bato ana ma de bi miri ko sebe ko ni en laje do ray singi yera yiti wallahi ko gelam nana yiti ci tege jam fi bi kashi do be ni kapan fu bolo janka se umbe korota fe ala bi kala ko mago kele gla iba sura ala yo mago mingla wari yere min zoro la wala de o wari yere min ala o dama de na meka ala de la de abitala ko tanu ti mala fi
yala ko kira barki ni ala ka kuma kandi mala na sorola kwanye la dirwi anya dili ale malo ala kanson an fana kam malo ya kale kuta ala dilala kan fara jom malo ya bato ko munu men malo ya alam wala dunno lambal maw alaka muhammad sallallahu alayhi wa sallam abora kana ka sahaba usiglen soro akuma istahyu min allah haqqal haya alaka muhammad sallallahu alayhi wa sallam dunno la abora kana ka sahaba usiglen soro akuma istahyu min allah haqqal haya ay malo ya alama malo ya sebe yerela ay malo ya alama malo ya sebe قالوا إنا نستحيي من الله حق الحياة وكما ألك كيبا أو من ملويا ألمكوي أو من ملويا ألم ملويا سبلا قال ليس ذلكم ولكن من استحيا من الله حق الحياة فليحفظ الرأس وما وعى والبطن وما هوى وليذكر الموت والبلى ومن أراد الآخرة ترك زينة الدنيا ومن أراد الآخرة ترك زينة الدنيا فمن فعل ذلك فقد استحيا من الله حق الحياة أما المو صحابه يكنتو على كتشيباما نيمان كسيباما أكو على كتشيبا أمي ملويا لمكوي أمي ملويا ألما ملويا تشينشيرلا كراكو ما كونغو نغاندو مدي ngamme maloya mimma akuni ma mi maloya la alama maloya chenchena fen dama do be ibo tanga ka bo ibo tanga ibi janto lula ko koloshi akuni ma mi maloya la alama maloya chenchena aba kungolo tanga ani fen o fembe kungolo ina ukoro idi ni ma mi maloya la alama maloya chena abisa nyena ate haramu flenai nyebe kungolo la ni ma mi maloya la alama maloya chena aba klo tanga ati haramu lameni akloi klo be kungolo la ni mami malo yala alama malo ya chena abi janto anena anente fenfo mimbe do ala gashila nembe kungolo la ambalma kuma koro ini ni mami malo yala alama ta tiki ba kungolo tanga ani fe mimbe kungolo yi kele ni mami malo yala alama fana malo ya chen la atiki ba konobara tanga ani fe mimbe konobara la kora ba konobara tanga kabo haramu dunima ka konobara tanga kabo haramu fenw minima fenw penye ala tanama ko yote do kata konobara la nkoro ka maloyala alama maloya chena ako temenen kofe ambalmu ni mami maloyala alama maloya chena aba miri tumba sayala kafa ale bina sadunola abita dakaburi ndi jugoro wale bina ale dumu bina ale dunka ale kolokoro kaburi jugoro yi ambalmu utnala na atigi na miri lawla oba blaka bara nyumanke aba miri sayala watibe ni mami maloyala alama maloya chencherela atigi ba miri sayala kada ka nga don maga doko ko man kasura dhikruhu bil maut ukrima bi salatin bi ta'jil at tawba wa nashatin fil ibada wa qana'atin fil qalb wa man nasiya al mauta عوقب بثلاث بتسييف في التوبة وكسل في العبادة وعدم قناعة في القلب أما الموت على كراكني حديثا ينايا أكو وني مامي ملويا ألما ملويا تشين ريرلا أما الموت كي بي ميري سيالة مبه kafo kibina safi kolo bina koro dugu kolo njugoro ndila anga don ba doko ko ni mami ngamiri chala sayala ko ala bi bunya ni fen fly fen sabay ni mami ngam miri chala sayala ala bi bunya ni fen sabay o fen saba folo mui kabi a fen saba folo mi kibi til ibike mai mami ma telia ka tubi na dona ala gasila dora ba telia ka tubi telia ala bi bunya ni oyi nke maye mami ma telia ka tubi kata alama ka wajur mukola kele aflana ala bi farfoni dima ale ala batolila asabana ala bi duskun kariya dafen ko ki jigi dale ala kelempe ko ni mami ga miri sala kon ka bi min bonya sabaki yedere ki kem maye tuma be bi tubi kata alama ka boy jurumula telia la ite suma yere
ala bi fari foni ala batola ni bato be oro rebe temenen ko ala be duskundima min kariyalen do ka bala ka da fenko ki jigi da ala kelempi ko ko ngani mami ni na sayako kala bo tigi fana pini ala bo tigi fana lajaba ambalmaw ni fen sabayid afolo folo me tubi sumaya ni ko ka tubi en bisini kono ni kala njora ne ben dabla ko abitote fo saya pata tubi sumaya aflana salaya ala batola farfontiya ala batola fi asabana kariyatiya duskunna ni na politiki do akariyante ni fantando ajigi damala ka dafe ma be nyina ala ko malambal maw ala kishi ala ngam moy mamun me miri sayala ka chaya o kira ko ni mami malo ala ma chena kibi miri sayala ka chaya ka donc a fo ikolo bina koro kaburu kono ako wani mami du la haranyini ni mami kera la haranyini bay ke mago be la hara de lay la hara pe ba pe ka la hara saranyu mon soro ko mala bien masiri ko wi yera yoro janya olula de ko ni mami sira kanin kesa ina fa fora chugumi ko kore ko tigi dem maloya alama maloya ci chenrel o mana ala kam maloya alama ala kan kunno ala kon nun sabati ana amal maw maloya digri flana mi wa al haya'u min al malaika abinini fe kam maloya meleke uma maloya digri flana mi wa kam maloya meleke uma aramadi kam maloya meleke uma balmaw maloya digri flana wi kam maloya meleke uma kada kai ka donc afo fem fleni ambalmaw maloya digri flana wi kam maloya meleke uma ngayani angasi uma anyi digri folo mi fono e kam maloya alama ambalmaw alakam ma nyuman do ka kuma kam biya amino lasi aw ma wonna fakabu ni yala kam ma nyuman do e aya dinge diladi ay ladili kam mindi adinge ma ladili kan ba jira dinge la ka kasira al akam maloya alama ako adinge ma chugudi ako usika an tastahyi min Allah kama tastahyi min ar-rajul as-salih min qawmik ambal mawni alakira ka kuma kan sallallahu alaihi wasallam alakira ni fo chedo ma ay chedo ladineni ni kuma kan alakira yi chedo ladineni an fle ka mi fo sisan no bora amesi ma nyuma in ka kuma ma alakira ko chugudi ako usika an tastahyi min Allah kama tastahyi min ar-rajul as-salih min qawmik alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayi kanto chedo ma donola akomba nyini fe ikam maloya alama ina fi be maloya auka dugu auka ika kabila ma nyuma auka kabila ma nyenema aka kabila ma ba ibe maloyo ma chigomi ikam maloya ala fana mati na solla ma min ba ka kabila kono wal ma ba ka sigidala ma badu be ba bonye be ba gasisigi na ba ala kana keto kojugula ibi boli ka ti dogo karsa na tofle wala kira ko chema kibo ke chigomi na de ibi maloya ka kabila ma ba ma chugumina de ki dogo la ala kota la de utmala maloya ala yere mai ka ala kota ye ka toyi kada ka ibi ki dogo kabila mo bala ngiti dogo ala law o ala konta iba toyi ibi maloya ala ma ka toyi utmala kira Muhammad ko ma sallallahu alaihi wasallam akibe maloya aka kabila mo ba ma chugumina ki dogo la ala kota la akani ya kana bwa kalama utmala maloya ala yere ma o chugula ika jin ala kota ko ka ye ka to pew amalmo ala ka kariya dama ala kan kariya ala kota sugu beko ala kan kariya jugu ya beko ya rabbi ala kan kariya an shi to konona la ala kana ala kama fiyo kamido ala gashi la kolable ya rabbi ala kan ya rabbi ala kan kishi ala kan tanga ala tanama ko be ala kan kisha bem jurumu ko be ala kan kisha bela jelim ya rabbi ala kan dajuru mine ala ka faranka ya rabbi ala kan boshi shitana amal maw temenin ko fe ni ala kan manyuman doy ayi kan to adenkema ko idha da'atka nafsuka ila dhanbin farmi bi basarika ila as-sama'i wastahyi mimman fiha fa in lam taf'al فارمي ببصرك إلى الأرض واستحي ممن فيها
فإن كنت لا ممن في السماء تخاف ولا ممن في الأرض تستحيي فاعدد نفسك من عداد البهائم. أما الموت من يالك من يمان دوي أقوى دينغ ما أكون دينغ نيا يجين دونغو دو كيبنا على كوتا ديكي إبنا جرمو دوكي إنهامنا كيبنا جرمو دوكي واسايكا كيسي جرمو إن كلمة إنيا كوروتا إيكا سانغبا لاجي ني سانغبا لاجي إكي ميرا لكو على بي ko ala ka da fen wɛrɛw be yen minnu bɛ k'i kɔlɔsi o tuma la ko n'o kɛra i bɛ siran i bɛ ala kotali ye k'a to yen n'o ma kɛ yɛrɛ i k'i ɲɛ bila ka na dugukolo sanfɛ i ka mɔgɔw lajɛ n'i ye mɔgɔw lajɛ i n'a dɔn ko ala ka da fɛn dɔw fana bɛ dugukolo in kɔ kan o dɔ bɛ se k'i ye ala kota in kɛtɔ n'o kɛra i tɔgɔ bɛ tiɲɛ o tuma la o n'a kɛ sababu ye i k'i yɔrɔ janya ala kotali ma. A ko nka n denkɛ n'i y'a ye k'a fɔ k'e bɛ mɔgɔw de cɛ la maa min tɛ maloya sankaba daba masa ma a n'a ka mɛlɛkɛw i bɛ mɔgɔ cɛ la fana maa min tɛ maloya dugukolo sanfɛfɛnw ma o tuma la k'i k'i yɛrɛ jate ka fara baganw kan k'i tɛ adamaden bilen dɛ. Cɛkɔrɔba ye nin fɔ a denkɛ de an b'a dɔn nin kumaba ye koyi ko ni kɔni ni i y'a jateminɛ i yɛrɛ la e bɛ ala kota i t'i miiri ala la yɛrɛ i t'i miiri a ka mɛlɛkɛla k'o bɛ k'i kɔlɔsi i bɛ ala kota i t'i miiri adamadenw na k'a f'u na n tɔgɔ cɛ i mugu t'a la. Cɛkɔrɔba ko a denkɛ ma ko n'i kɔni sɔmina k'i ye k'o de b'i la o tuma la ka n'i yɛrɛ jate adamadenw fɛ bilen dɛ adamaden farikolo kɔni de b'e la n'o tɛ e bɛ baganw cɛ la sa e kɛra bagan ye an ye nin de fɔ a denkɛ ye an balimaw ala kana an kɛ bagan ye bala an balimaw ko ɲini dɛ ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ ma ya rabbi ala k'an san yɛrɛ la ala k'an san yɛrɛ la ala k'an siran ala ɲɛ ala k'an malo ala ma ala k'an malo mɔgɔw ma ala k'an malo ala ka mɛlɛkɛw ma an balimaw o tuma la maloya digiri filanan ka maloya ala ma o kɔfɛ a filanan alhaya'u min almalaika ka maloya mɛlɛkɛw ma n'a fɔra mɛlɛkɛw a fɔlɔfɔlɔ ye hafazatu de ye mɛlɛkɛ minnu b'i kamankun na n'u b'a la k'i kɔlɔsi ala ko alkuranɛ kɔnɔna la inna alaykum lahafidina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun a ko hadamadenw mɛlɛkɛw de bɛ aw kamankun na koyi u bɛ k'aw kɔlɔsi u bɛ k'aw kɔlɔsi a ka kɛta bɛɛ la wa u bɛ sɛbɛnni kɛ fɛn na fɛn min n'a b'o kɛ wa a ka kɛta bɛɛ u b'a bɛɛ dɔn n'o kɛra ne bɛna fɛn min kɛ i t'i miiri olu la sa ka maloya olu ma k'a dɔn k'a fɔ u n'i bɛ ɲɔgɔn fɛ n'olu n'i bɛ ɲɔgɔn fɛ e tɛ se ka taa k'u to i tɛ se ka dogo u la o tuma la i k'a dɔn k'a fɔ i mana fɛn o fɛn kɛ u b'a kalama dɛ n'u dun bɔra a kalama u b'a sɛbɛn dɛ n'u dun y'a sɛbɛn a bɛ taa di ala ma dɛ n'a dira ala ma lahara i bɛ ɲininka a la dɛ ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ ma ala k'an bɛɛ kisi an balimaw maloya digiri sabanan alhaya'u minan nafs ka maloya i yɛrɛ ma ka maloya i yɛrɛ ma maa bɛ maloya a yɛrɛ ma o an balimaw ka maloya i yɛrɛ ma an balimaw kɔrɔ caman b'a la dɛ a kɔrɔ fɔlɔ ye min ye ala ka da fɛn dɔw bɛ yen a ye minnu da ka maloya bila u la hali u yɛrɛ lebu filɛ u bɛ maloya o ma kuma tɛ maa wɛrɛ lebu ma hali u yɛrɛ lebu filɛ u bɛ maloya kuma tɛ ka maa wɛrɛ lebu filɛ an balimaw o ye ka maloya i yɛrɛ ma o y'a dɔ ye ka maloya i yɛrɛ ma bamanankan ye min ye o ye adamaden k'i danbe dɔn n'i y'i danbe dɔn dɔrɔn o kɔrɔ ye k'i maloya i yɛrɛ ma i bɛna ko dɔ kɛ i k'i miiri est ce que ni ne danbe bi taa n fa ye nin kɛ ne ba ye nin kɛ n mɔkɛ ye nin kɛ est ce que anw ka kabila la anw dɔnna ne nin y'anw ka kɛta ye n'i y'o dɔn dɔrɔn i bɛ maloya i yɛrɛ ma i b'a to i b'a dɔn i b'a fɔ ne danbe tɛ sɔn nin ma hali ni silamɛya tɛ ne danbe ni n ka hɔrɔnya tɛ sɔn nin ma ne ma nin ye n mɔkɛw la n m'a ye n faw la nin n'anw danbe tɛ taa nin ye danbe tiɲɛko ye n tɛ nin mala an balima o de don koyi a ko bɛ kɛnɛ kan o ni musomanin y'i miiri min bɛ pantalon don a la k'a ja a yɛrɛ la k'a seere a k'i miiri kɛ i delila ka pantalon y'i mɔmuso la fɔlɔ an ka musokɔrɔbaw an ma pantalon ye olu la koyi olu ta t'o ye t'o si dɔn silamɛya tɛ dɛ danbe yɛrɛ olu ka danbe yɛrɛ tɛ sɔn o ma
olu kɔni ko fini don k'i sutura olu ye fini dɔn yɛrɛ suturala ni u tɛ fini dɔn ko yɛrɛ lebulan an ka musokɔrɔbaw kɔni olu ye fini dɔn ko yɛrɛ suturala mais olu tɛ fini dɔn ko yɛrɛ lebulan ayi olu ye fini dɔn ko musoya danbe tanganan don olu ma fini dɔn ko musoya lebulan don ayi o tuma na o la pantalon ma olu la jipu surumani ma olu la an balimaw olu ye fini baw de don Allah sɔrɔla hijabu fiman mun d'u kan na u ka wagatiw la fɛn b'u kan na n'o bɛɛ ye kelen bi maliyɛri baw d'u kan na bi maliyɛri baw d'u kan na ka guloki baw d'u kan na ka disaw biri ka taafe siri a selen don a bɛ cun f'u sen kan i y'a faamuya b'a la disa melekelen don kunkolo la ka jigin n'u bɔra kɛnɛma i yɛrɛ b'a dɔn ko maaba bɔra olu ka ɲɛnamaya kɛra ten de ni maa min miirila o la k'e ba bɛ ten e mɔmuso bɛ ten e ɲɛ yɛrɛla k'olu ye ten mun bɛ taa pantalon don e la o de ye ka maloya i yɛrɛ ma ala k'a k'i ɲuman d'a ma an balimaw a naaninan ye min ye alhaya'u minan nas ka maloya mɔgɔw ma adamaden ka maloya mɔgɔw ma ni maloyala mɔgɔw ma o ye fɛnba ye dɛ ni maloyala mɔgɔw ma o b'i bila i ka ko caman ye ka to adamaden ka maloya mɔgɔw ma dɔw b'a fɔ ne mago tɛ maa ka kuma la o ye nkalon ye koyi ne mago tɛ maa ka kuma la sabali dɛ adamaden mɔgɔw ka kuma jɔyɔrɔ b'a la dɛ mɔgɔw ka kuma a b'i tɔgɔ tiɲɛ diɲɛ in kɔnɔ yan kelen mɔgɔw ka kuma hali alikiyama don a bɛ tɔɔrɔ si ma koyi n ko ni adamaden fatura n ko ala bɛ mɛlɛkɛw bila ka jigin ko ka taa lajɛ ko mun bɛ ka fɔ n ka jɔnkɛ in ka ko la walima n ka jɔnmuso in ka ko la ala bɛ mɛlɛkɛw bila ka jigin k'u kana lamɛnni kɛ min bɛ ka fɔ i sali mɔgɔw ka kuma de bɛ yɛlɛ ka taa n'u nana sɔrɔ mɔgɔw bɛ k'a fɔ nin kɔni nin ye maa malobali ye n tɛ malo maa si ma sigida in na yan ala kota kɔni a b'a kɛ para i malo maa si ma a ɲɛ ja mɛ o ye jalenya dan ye i jogojugu de bɛ ka fɔ i y'a faamuya b'a la a bɛ suɲɛni kɛ a bɛ namara kɛ a bɛ ŋanamu kɛ wa jinaya o to ten o bɛɛ ka fɔ mɛlɛkɛw bɛ yɛlɛ n'o de ye u t'a fɔ ala ye ala ma jogo ɲuman mɛn i ka maa in na i ka jɔnmuso in u tɛ ka jogo ɲuman bɔ a la dɛ ko a bɛ nin kɛ a bɛ nin kɛ a bɛ nin kɛ ala b'a fɔ ko adamadenw de ye ne ala ka homme de confiance ye n ka danaya mɔgɔw don diɲɛ kɔnɔ n'olu ko ten o tuma la an n'a kɛ ten sa o kuma in an balimaw o bɛ kɛ sababu ye k'i ka janɛmɛ so fɛrɛ dɛ tuma la adamaden ka maloya mɔgɔw ma k'i yɛrɛ tanga ko caman ma i y'a faamuya b'a la k'i yɛrɛ tanga ko caman ma min b'i tɔgɔ tiɲɛ adamadenw cɛla diɲɛ in kɔnɔ yan ka tila ka t'i senna juru gɛlɛya lahara an balimaw n'an bɔra yen sigida an ka walanda sigida sabanan banna sigida naaninan o ye jumɛn ye maloya muso la muso ka maloya an kumana maloya kan nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'i y'a jateminɛ maloya muso la ko idha kana alhaya'u fi rajuli jamilan fa innahu fil mar'ati ajmal wa idha kana alhaya'u fi rajuli fadilatan fa fil mar'ati afdal alhaya'u hami li fadilati almar'a wa harisuha وهو خير زينة يتحلى أو تتحلى بها المرأة في حياتها أما الموت كن يا جاتمني ناصر لكم ملويا كان تشيلا أتشكاين مسولا كتمي تشيكا ني ملويا دامبي تشيلا دامبي دو مسولا كتمي تشيكا كذا كم ملويا ale de bi muso ka dambe kɔlɔsi ka muso ka hɔrɔnya kɔlɔsi muso ka dambe kɔlɔsi la ana ka hɔrɔnya kɔlɔsi la ana ka adamadenya kɔlɔsi la ana jogo sabatilan o de ye maloya ye wa maloya de ye masiri fɔlɔ ye muso kan k'i masiri ni masirilan min ye sɔn'a ka fini don a kan na k'a masiri ka sanu k'a la k'a masiri ka y'a faamu ka sabara ɲuman don k'a masiri ka kale da k'a masiri k'a kunkolo digi k'a masiri n'o ye sɔni muso k'i masiri ni masirilan fɛn o fɛn ye k'a ka masirilan fɔlɔ y'a ka maloya ye an balimaw ni maloya kɔni yera la kaban o tuma la masiri fɔlɔ sɔrɔla tɔw de bi da o kan ala ka maloya kan musow masiri ala k'a kan denmusow masiri ala k'a kan ka furumusow masiri ala k'a kan ka silamɛ muso bɛɛ lajɛlen masiri an balimaw ni maloya yera muso la a ka di koyi karisa bɛ malo koyi i ko bi ja bɛɛ hali ni maa min ti dɔn karisa ye nin bɛ malo koyi nin ka musoya dafa mɛ koyi karisa bɛ malo o ye malo da ye a bɛ malo dɛ adamadenya kɔnɔ
abi maloya ni ma gasisigi bala ma mo bonya ba yoro abi mo bonya bu gasisigi abi maloya ata fe ka do ma shi gasila ton fe to chengo ya ba yere ni misa yere la koy wallahi bebi kan ana kon wala niya ni malo ko ni malo ka do ko ngoy ni ngon ni ziri yere tikaledu ne ma mulo ma siri tikale ne mi so jen fe bema nambalo no fori makaba ali mamu ti don ikoduguewi ni ngoni na fora ni maminge o de bala yana na e minge o ti bala mana ko ni mi so jen fe bema kana so ga fi ma de no fori ma ibora mayala ko ala ka kili mandam kana so ka fi ma de ala ka kili mandam bem ala ka amfa malo ya bawka amal ma qur'ane fle ka mi fe ya mbal ma muso qur'ane fle ka kuma islamé muso fe ka jira ko muso kan maloya ay misaliya do dima mbal ma misaliya anana alqur'ane konona la sura mina abi fama ko suratul qasas ni ya laje nabi Musa aleka kisa de nano kono abole makana tara madiana na tara kata shuaibu alaka manyuma mimbe ko shuaib do ko nabi nyuman do ko nabi nyuman ta almuhim alaka manyuma mimbe ko shuaibu amal maw atara kato demuso fla jolen soro kolondala cheuba la kajibo tala kajibo ageralu la ko mundo ko denje to lu fa olu batu cheu ka klade olu be jibo ku ka baga mi nabila Musa yu ka baga mi ne ka gerenai ka beni ka ba soro ka duma utara nai utara puma nyefu fai demuso kelin blakana ka kana nabila Musa wele kana to ale bina sara ay nyuma min ka ale denwi abina sara ola ambalmaw o musoman o demuso no ye Shuaibu demuso atama to kana ala ya ka kibari yalla kali annana na tugu jumena ambalmaw Allah subhanahu wa ta'ala ko alquran qonnala فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين أما المو شعيب الدمس نشكو ألا يعلق القرآن قنونا لا أقول شعيب الدمس كو الدمس فلان كو دولا كلين نانا nabilai Musa mani afaka chikaye ko ngaka nato ka meka tama ni maloya tama chugu abika tama ni maloya tama chugu ye muso ka tama chugu muso bi tama ni maloya abika tama ni maloya abika tama ni same abika gere Musa ala asevla be ni ka fereke nyokona naam ambal mo anana se Musa fanama akumana ni ladabu akwa mfa ko ngani wele ye nyumaya min kanye ki kana kabini sara kuma bana kuyi ama fenwere dannika ambalmo ya kodo bikata Musa ba kofe ubikata Musa ya ye abali nyefe o mai Musa ko akana kofe ale bitanyefe ko akatoka sira jirale la foka tusi ambalmo mebi familial ni soro ko ngono ya ode ka fo musomani ngalla dabu de muso ngalla dabu atama chuko fana foro ala ko kabi tama ni maloya koroyi dimarshi ko tale ka kola ki se chon ki farkolo be yere ya famiya bala mogo ka wali chew ka fitne ni o tale la abi tamani maloyay koro islam musu ka ngata tamani malo anana puma fana ni maloyay fala taqdana bil qawl fayatma'u alladhi fi qalbihi marad finesita ka kumala ala ko akana puma kan jingi muso ka finesi uba puma kan una ka puma ni malay kono kera nafigiya banabi chemunu ndusuna nu tisu yerela uba fo kanna tamulo bi jina yap makan fawi ay puma jeli ay defo qulna qawlan ma'rufa ay puma jeli fo musona na ay puma jeli ni fako fako ko ngani wele ikana iye nyuma min kanya abi ni sara puma bana puma matema na cheble fo ka tusi ukasu ambalma ni on dodo e to yere didi e to yere ne ko e bo dugu jumena di ha ne fago ko ngani wele kata alu tato ana dia ku ya baro blawla fo ka tusi malambal mamso ni yem misaliya ye kaddi awma wakati corona mbolo kaba fenda modo fleni no yira musola abika maloya bande a folo takasturun fil mishya kaddi marshi tay katama wala ki yere vraiment tem maloya tamachen khudu'un bil qawl
ka kuma finesse do kuma wala ka malen do ala ki kan majini ka wali chew fitne o te maloya tamashen ni bo ke abi mo ka maloya ban izharul mafatin ki lebu mayoro dakeneka ki lebu mayoro boku dakeneka ka fini do fini min bi lebu mayoro be dakeneka ki fitne mayoro dakeneka vraiment bi maloya ban musola lubsu zi rijal ka chew ka finu do panolon do na nyogonaw ka kilotu do ki woro dakeneka ka panolon do ka sherila ni maloya ban musola lubsul malabis dayiqa ka fini sherilo ndo ila ki formu jira abi maloya ban lubsul malabis shaffafa utmala transparent fini munu ibadu ajugoro fini be ika fini bi ka fini jugora bebe yi abe maloya ban mogola lubsul malabis alqisar fini surumanindo ka jipu surumanindo ka danfi worola farkolo to bebiye bloki fana bo jugola baraw be bolenu disikolo be bolenu kokolo be bolenu ni min maloya ban musola ambalma wotemenen kofe musafahatur rijal kay tege ci cew tege ya famya bala ki tege ci cew tege in kare kono tege dilenu cewma o tibo fo ibi klaka fo kibi ali bizi yere di wol cewma ambalma o be fenyi mi nabi abajira ka fo musoka maloya ni o tem maloya tamasente musola no o koni maloya tamasente ambalma maloya tamasente o temenen kofe ambalmaw ka tigi kare konna wala ini cew abe ka temi cewte wal maka yelu kofe inu ka boga ta yala ki bolo meleke u kana kare u kona bala ka yala nimbela jelen ba yira ka fo ni sitem maloya tamashen musola ambalmaw kofe ka to ka lettre u ci kanu kuma kan ko ke message yu ko bla bla wal cew ka telephone la ni tem maloya tamashen mi nga juga be ka muso yere mine ku ke publicité kela yaro e maloya bane zo ni tulu publicité be ke muso ni tiga tulu muni tulu no ya famia la pomadi ni pomadi publicité be ke muso de ba ke tiga tulu publicité muso de ba ke ya famia ba la glo publicité muso de ba ke ya famia ba la boisson publicité muso de ba ke bien fait on pena publicité be ke muso de ba ke wa ba ke chugo jumana muso langolo de be boka jira ko publicité mo le aben mali télé la obi muso do ka publicité bot lula iya jidi mine atoko ni o kala ngulo ere boss mene farkolo fambe boka jira mo balma ni wala dai amba jini alaka family dambema mani njugo nyuma yi alaka sabatanga nyina ma kono ni soro la kono nanje akana odeni ka se awma ya rabbi alaka ajugo sabatandi musula maloya alaka do andi musula kan do musula wassalamu alaikum wa rahmatullahi